Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Femen ya'mel miskale zerretin hayran yerah ve men ya'mel miskale zerretin şerren yerah. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Yer yüzündeki varlıqlarnıñ eñ mükemmel, eñ tekmil olğan insandır. Çünki o, eñ güzel bir şekilde yaratılğandır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyurğanı kibi, Lekad halaknal insane fi ahseni takvim, Biz insannı eñ güzel bir şekilde yarattıq. Aqıl nimetinen donatılğan bir varlıqtır. İnsan içün başqa insanlarnen tanışmaq, yardımlaşmaq, olarnen bir arada yaşamaq eñ tabiiy bir ihtiyactır, bir acettir. Yer yüzünde raatlıq, huzur içerisinde bir ayat keçirmek, Allahnıñ sayısız nimetlerinden mümkün sıñırlar içerisinde faydalanmaq, nesilni devam ettirmek ve ihtiyaclarnı qarşılamaq, toplu alda yaşamağa bağlıdır. Cemiyet yaşayışı ise insanlar arasında qarşılıqlı haq ve vazifeler meydanğa ketirir. Bizler toplu bir cemiyette yaşağanımızda bir-birimizge qarşı haq ve huquqımız doğa. İnsanlar arasındaki bütün bu munasebetler Kişilerniñ qarşılıqlı aqları içerisinde yer alır. Bu cümleden, ana-baba, evlât, apay-aqay, qomşu, aqraba, dost, işçi ve iş vergen aq-uquqı episi birer qul aqqıdır. Bizler aramızdaki, bizim aramızdaki haq ve huquqtır. Qıymetli müminler! Bir kün bu fani ayat bitecektir. Fani demek, soñu olğan, ebediy olmağan bir hayattır. Bir kün soñğa erecektir. Kerçek ayat degenimiz ahiret ayatı başlaycaq ve er kes dünyadaki ayatından esapqa çekilecek. Aqıllı ve basiretli insan, yani kelecekni körebilgen basiretli bir insan Allahqa ve Onıñ qullarına qarşı vazifelerini yapqan, aq-uquqqa sayğı kösterip, esap kününe borçsız ve günahsız olaraq ketmege çalışqan birevidir. Şu kerçek hiç bir vaqıt unutılmamalıdır. Kim yahşılıq ve yaramaylıq olaraq ne yapqan olsa, mutlaqa qarşılığını Allah'ın ögünde körecektir. Quran-ı Kerimde Allahu Teala buyura, Zilzal suresinde, Kim bir toz tanesi qadar Yahşılıq yapsa, onı körecek. Kim toz tanesi qadar bir yaramaylıq yapqan olsa, onı da mutlaqa körecektir, dep buyura Allahu Teala. Sayğılı müslümanlar, Peyğamber Efendimiz ise bir hadis-i şerifinde şöyle buyura, Bir kimseniñ diger bir kimseniñ şerefine, namusına, yani yahut malına el toqundırğanı içün üzerinde bir haq olsa, altın ve kümüşniñ keçmedigi esap künü kelmeden elallaşsın. Aqsı alda, yapqanı aqsızlıq nisbetinde yahşı amellerinden alınıp, aq saibine verilir. Yahşı işleri yoq ise, haq saibiniñ. günahlarından alınıp aqsızlıq yapqanğa yüklenir. İşte, qul aqqı degenimiz şey budır. Başqa bir hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz buyura, Müflis, yani iflâs etken, yani ziyanğa oğrağan kimse kimdir bilesiñizmi, dep soray Peyğamberimiz. O, o insandır ki, qıyamet kününde, dey Peyğamberimiz, zekâtnen, namaznen kelir. Ömür boyu namaz qılğandır, zekât bergendir, hayır-u hasenat yapqandır, insanlıqqa hızmet etkendir, amma Onıñnen beraber onı urğan, onı söggen bir adam da kelir. Yani aqqını aşağan adam da kelir. Aqqı aşalğan adam kelir bu insannen beraber. Dünyada em namaz qılğan, em birisini barıp Köteklegen, birisini barıp söggen. Bazarda mal satqanda terazesinde eksik tartıp bergen. Yani, bu şekilde eki insan bir araya kelir ve bu hayr-u hasenatnen, zekâtnen kelgen insannıñ sevapları sağğa, solğa tarqalır kiter. Hayır-hasenatı qalmaz ise, dey Peyğamberimiz, artıq alınacaq bir sevapları qalmağan olsa, o aqqı aşalğan adamdan günahları alınıp, bu insannıñ üstüne yüklenir. Ve neticede o insan cehennemge kirer. Qul aqqı, işte, bilemiz ki, Allahu Tealânıñ, Allahu Tealânıñ af etmegenden soñ, yani qullar bir-birini af etmegenden soñ Allahu Tealânıñ bağışlamayacağını bizler bilmek kerekmiz. Başqa hayatımızdaki başqa bir misal, mazlum bir insan, canı ağırğan bir insan ile Allah arasında, dey Peyğamberimiz, perde yoqtur. O insanıñ bedduasından, onıñ qarğışından qorquñız, dey Peyğamberimiz. Aqsızlıqqa oğrağan insanıñ qarğışından, yani onıñ duasından qorquñız. Çünki onıñ ile Allah arasında perde yoqtur. Onıñ duası doğrudan doğruğa qabul olunır. Başqa bir misal, bizler hiç iş ayatımızda, kündelik ayatımızda iş yapamız ve iş yaptıramız başqalarğa. Yapacağımız iş tam bir şekilde, tekmil bir şekilde añlaşmağa bağlıdır. O añlaşmanı bizler yahşı yapmaq kerekmiz. İş yapılğandan soñ, yoq, öyle degil edi, biz başqa türlü añlaştıq, yoq, bu şu eken, bu. İnsanlar arasında bu çoq körüle, insanların canı ağırıp, o işten ayrılalar. Bizler bilemiz ki, Peyğamberimizniñ bir hadis-i şerifi, elbette, işini bitirgen bir adamnıñ aqqını onıñ teri qurumadan beriñiz, dey Peyğamberimiz. Onıñ aqqını bermek mecburmız. Amma añlaşma çerçevesinde, añlaşma çerçevesinde nasıl añlaşılğan olsa, oña köre aqqını bermek kerek. Yoqsa insanlar bugün aqlından ne keçken olsa, onı ayta bere. Yoq, öyle olacaq, yoq, böyle olacaq. Ya biz sennen öyle añlaşmağan edik. İşte böyle. İnsanların arasında bu mesele bayağı yayğındır. Ve bütün bozğunculıqnıñ, añlaşmamazlıqlarnıñ sebebi qul aqqıdır. Bütün dünyadaki raatsızlıqnıñ çoqusı qul aqqına riayet etmemekten kelir. Öyleyse, sayğılı dindaşlarım, ürmetli musulmanlar, bizler epimiz musulmanmız. O adqa lâyıq olduq, o adqa lâyıq olmağa da devam eteyik, inşallah. Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah degenden soñ, bu adqa lâyıq olmaq kerek. Yoqsa namaznı qılıp, zekâtnı verip, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ aytqanı kibi, qıyamet kününde kelecek adam, amma elinde bir sevap, bir şey qalmaycaqtır. O, bütün yapqan yahşılıqları elinden alınacaqtır. Qul aqqı büyük bir günahtır. Alla Teala cümlemizge. Öz adımızğa lâyıq olıp yaşamağa qısmet eylesin. Allahu Teala musulman olsun olmasın, bütün başqa insanmız, insanmız neticede, birinciden insanmız, Allahnıñ qulumız. O musulman degil, onıñ malına, onıñ canına toqunmaq mümkündir, onıñ namusına toqunmaq mümkündir añlayışı yoqtır bir musulmanda. İnsanmız birinciden, kim olsa olsun, angi milletten olsa olsun, onıñ aqqıdır, onıñ aqqını tam, tekmil bir şekilde ödemek mecburmız. Alla Teala kendine lâyıq qul, Peyğamberimizge lâyıq ümmet eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam, kelamullahil melikil azizil allam, kema kâlallahu tebareke ve teala fil kelam, ve iza kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dine indallahil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi hamden kâmilin vessalâtu vesselâmu alâ resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme vardı anil erba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Üthman ve Ali zevi's sıdkı vel vefai ve anil ensari vel muhacirine ve tabi'ine ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat birahmetike İbadallah İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerun. Ve lezikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun inşallah.